Laika samawoi htai da ai jawng ma ni a amat sayin hpe e ya na zawn, Excel hta e database galaw da sai. Ndai galaw da sai rai yang, ya ndai gaw Myanmar, English, Thincha, Datu Bida, Yupa Bida, Sipwa-ye, Boga Bida, ndai hte hpe amat sayin twin da ai rai nga ai. Ndai gaw student 001 kaw na me e, ndai student 020 du hkra rai jang gaw, jawng ma gaw, anhte ni mare 20, jawng ma mare 20 na matu ngai upama hte e galaw da ai hku re. Nawm nang ni gaw ndai jawng ma 100 rai yang rai na, 200 rai yang rai na, ndai upama hpe yu la na me e, anhte ni mai galaw ai hku re. Shawng nnan ndai total kaw e ndai student 001 a amat sayin hpe anhte ni shawng jep ga. Jep na re majaw, anhte ni ndai hku, ndai row ting hpe anhte ni jep mayu ai sum function hte n kam lang ai, auto sum hte lang ai rai jang, anhte ni ya na zawn, ndai hku cell selector hpe shara sa la u. Tinang gaw student 001 hpe e jep na re majaw, ndai hte ding ding ndai kaw e, ya na zawn cell selector shara la sai. La ngut sai nga jang, anhte ni ndai home tab kaw e sa ai, ndai editing group kaw na me ndai auto sum hpe e kalang mi htawk dat u. Htawk dat sai nga jang e, dai yu, shi gaw kalang ta ndai hku, ndai amat sayin ndai hte hpe shi kalang ta shi shara la kau sai hku re. Dan jang anhte ni enter hkau dat u. Dan jang, ndai student 001 na 6 bada pawng amat gaw 521 mat re hku re. Student 002 na 6 bada ya mat gaw gade wa re nga hpe chye yu sai nga jang, ya na zawn shara la ai la ngut sai nga jang, anhte ni home tab, ndai auto sum hpe chye lang na hku, ndai editing group kaw na auto sum hpe left click lam htawk dat u. Dan jang ya na zawn shara la ai la ngut sai nga jang, ndai enter hkau dat u. Ya ndai gaw, ndai student 002 na 6 bada pawng rai, ya mat rai nga ai. Ya ndai kaw mung auto sum hte anhte ni pawng wa ai, ndai kaw mung auto sum hte pawng wa ai. Ndai kaw auto sum hte pai sa galaw chyai rai yang, Excel lang ai gaw hpa n htu mat sai hku re. Anhte ni gaw, ya ndai hpe, ndai mahtai hpe, ndai move tool hte nang de gan sit tawn na. Ndai gaw gan sit tawn sai. Ndai gaw anhte ni auto sum hte kalang mi pawng da sai re majaw, Excel hta anhte ni gaw, ndai auto fill hte lang jang grai hkrak ai hku re. Ndai kalang mi pawng da ai, ndai student 001 na kalang mi pawng da ai, ndai auto sum hte pawng da ai gaw, anhte ni ndai lahkra maga de ndai hku di dat jang, auto fill byin sai, byin sai na anhte ni ndai de ing di gang yu wa yang, mouse hte gang yu wa yang, left click ndai tinang student 020 kaw du sai nga jang, tat dat u. Tat dat sai nga jang dai, shi gaw auto sum hte kalang mi pawng da sai re majaw, shi hte shi wa re taw hku re. Okay, n jaw na tsang ai majaw, ndai kaw e kalang mi myit pawng da ai hte, ndai pawng da ai hte yu yang, shi gaw wa pung taw ai hpe ya na zawn mu ai hku re. Maximum မှတ်ကို အများဆုံးရမှတ်၊ minimum မှတ်ကို အနည်းဆုံးရမှတ်၊ average မှတ်ကို ပျမ်းမျှရမှတ်။ Ndai Myanmar na အများဆုံးရမှတ် hpe anhte ni tam yu ga. Dai majaw, ndai kaw e ညီမျှခြင်း sa ga ai. Maximum na function အတိုကောက် gaw MAX. Dai hku ngut sai nga jang, anhte ni ကွင်းဖွင့်. Dai hku ngut sai nga jang, anhte ni ndai Myanmar ting na ya mat hpe ya na zawn, anhte ni wa select jaw, jaw sai nga jang e, nang kaw ndai hku wa tan sai. Ndai D5 hte D24 a lapran na ndai wa gaw column rai nga ai. Shi na lachyum gaw ndai mu daw ai, ndai D5 kaw na me e, ndai D24 du hkra nga tsun mayu ai ga re dai gaw. Anhte ni ကွင်းပိတ် galaw na, law sai nga jang, enter di dat. Dan jang dai yu, Myanmar na ရမှတ် အများဆုံးရမှတ် gaw 100. Okay, ndai English hpe mung အများဆုံးရမှတ် tam yu ga, ညီမျှခြင်း MAX ကွင်းဖွင့် English na အများဆုံးရမှတ် tam na re majaw, dai kaw na ing di dat u. Okay, dai hku ngut sai nga jang, ကွင်းပိတ်, ကွင်းပိတ် galaw sai nga jang, anhte ni gaw enter di dat. English kaw na အများဆုံးရမှတ် mung 100 rai nga. Okay, ndai gaw anhte ni maximum function hte e galaw da. Ndai hpe nang npu de move tool hte e gan sit tawn na. Anhte ni gaw ndai Thincha na ya mat hpe mung dai hku function sa ga chyai taw yang shuk ai re majaw, anhte ni ndai Myanmar kaw e anhte ni gaw ndai maximum na function kayat kau sai re majaw, ndai npu kaw ing di dat yang auto fill tool nga. Dai hpe anhte ni ing di na taw wa yang, Myanmar, English, Thincha, Datu, Yupa Bida, Economic, Sipwa-ye, Dai ni mahkra na အများဆုံးရမှတ် gaw anhte ni gaw 10 wa byin mat ai hku re ai. Dai ndai kaw tawt da ai English na ရမှတ် mung 100 n-gaw na 100 wa kai taw ai. Ndai maximum marks ngu ai အများဆုံးရမှတ် gaw 100, 100, 100, ခြောက်ဘာသာting 100 re ai hpe mu sai. Ndai minimum marks အနည်းဆုံးရမှတ် hpe tam ga. Dai majaw Myanmar na အနည်းဆုံးရမှတ် hpe tam na re majaw ညီမျှခြင်း shawng ga ai. ခေါင်းစဉ် na MIN ngu gye dat. Ndai gaw minimum function hpe ka wa na matu hpang sai ga re ai ကွင်းဖွင့်. Dai hku ngut sai nga jang, anhte ni gaw Myanmar na အနည်းဆုံးရမှတ် hpe tam na re majaw, ndai kaw e n di wa di dat ai. Di dat sai nga jang e, nang kaw e cursor n ding re wa rai sai, ndai kaw gaw n ding re selection wa shang taw sai. Ndai D5 kaw na me e, ndai gaw colon nga lachyum re. Dai gaw D5 kaw na me D24 du hkra nga lachyum rai nga ai, ကွင်းပိတ်. Dan na me enter di dat. အနည်းဆုံးရမှတ် gaw, Myanmar kaw အနည်းဆုံးရမှတ် gaw 21 nga hpe shi wa tam ya rai nga. Ndai minimum marks အနည်းဆုံးရမှတ် hta anhte gaw ya na zawn, ndai function hte wa tawt da sai re majaw, ndai hpe ya na zawn auto fill hte English, သင်္ချာ, ဓာတု, ရူပ, စီးပွားရေး hpe anhte ni n di auto fill hte wa gang dat. Dan jang အနည်းဆုံးရမှတ် ni 10 wa ya na zawn wa taw, wa byin taw sai hku rai dai. English na အနည်းဆုံးရမှတ် gaw 22 ta. Ndai kaw wa tam yu yang mung ndai wa rai nga ai dai 22. သင်္ချာ na ရမှတ် gaw 23 ta. သင်္ချာ kaw 23 tam ga nga ai, 23 gaw ndai rai nga. Ndai chemistry kaw အနည်းဆုံး gaw 30 ta. Ndai chemistry kaw yu ga nga 30 gaw dai, ndai kaw wa rai taw nga dai. Ndai ni gaw auto fill hte gang shapraw wa ai. Ndai minimum marks ngu ai အနည်းဆုံးရမှတ်, ndai minimum function hte tawt da rai n rai bai yu mi sai nga jang, keyboard kaw na F2 dit dat. Dan jang ndai chemistry kaw nga yang mung minimum function hte tawt da nga re majaw, shi gaw auto kai nga hpe anhte ni chye na da ra ai hku re. Ya ndai average marks, ndai gaw ပျမ်းမျှရမှတ်. Okay, ndai hpe anhte ni chye mi sai nga jang, nang kaw e Myanmar na ပျမ်းမျှရမှတ် hpe chye mi jang, anhte ni gaw ညီမျှခြင်း dim na, dim ngut sai nga jang, AVERAGE, ya na zawn average ngu ka na, ka ngut sai nga jang, ကွင်းဖွင့် na, Myanmar na ပျမ်းမျှရမှတ် hpe chye mi re majaw, ndai Myanmar kaw e ya na zawn wa select jaw na. Jaw ngut sai nga jang, anhte ni ndai de ya na zawn selection hkrang mu sai, ndai de gaw cursor မှိတ်တုတ် မှိတ်တုတ် dan rai sai nga jang, ကွင်းပိတ် galaw na, enter dit dat. Myanmar na ပျမ်းမျှရမှတ် gaw da, 57.1 re ai da. Okay, anhte ni ndai hpe auto fill hte n di gang wa sa na. Dai. English na ပျမ်းမျှရမှတ် gaw 59.25, 25 gaw manu n nga. Le, သင်္ချာ na ရမှတ် gaw 57.8 nga jang, ndai gaw 58 ngu mai sawn ai hku re. Ndai gaw ဓာတုဗေဒ na ရမှတ် gaw 58.5, ya ndai gaw 59 ngu mai sawn ai. Ndai gaw 60.5, ရူပဗေဒ gaw 60.75, ndai gaw 61 ngu mai sawn ai hku re. Le, economic စီးပွားရေး gaw 62.35, ndai point 35 gaw manu n nga sai. Okay, ya ndai ခြောက်ဘာသာ ting hpe anhte ni gaw ဂုဏ်ထူး lu ai ni hpe anhte ni jep ga. ဂုဏ်ထူး gaw 76 အမှတ် အထက် lu ai ni hpe ဂုဏ်ထူး lu ai ngu ga. Dan jang anhte ni gaw ndai ဂုဏ်ထူး lu ai ni hpe tam na re majaw, ndai ခြောက်ဘာသာ ting hpe anhte ni ya na zawn select jaw dat sai. Jaw dat na me e ndai home tab kaw e sa, ndai style group, conditional formatting kaw e sa, sa ngut sai jang, ya mu daw highlight cell rule kaw e sa, greater than kaw e dip u. Dip sai nga jang e, anhte ni gaw ndai kaw အမှတ် hpe wa di na re majaw, ndai hpe hpyet gaw, backspace hte hpyet gaw, hpyet ngut sai nga jang, anhte ni gaw 76 အထက် lu ai ni hpe ဂုဏ်ထူးမှတ် ngu anhte ni sawn ga. Dan jang, 76 ngu gye dat sai, dan jang 76 အထက် lu ai ni hpe ဂုဏ်ထူးမှတ် jaw sai. Ndai gaw color gaw အဝါရောင် tawn na. Dai majaw ndai custom format kaw e sa ai. Ndai faded kaw e sa ai. Color gaw ndai အဝါ bang dat sai. Okay, kalang mi dip, kalang bai okay dip. Dai yaw, anhte ni 76 အထက် lu ai ni gaw ဂုဏ်ထူးမှတ် ni gaw ndai ni rai nga ai, nga na ya ndai kaw e mu sai hku re. Ya matut na me anhte ni gaw 40 အောက်, 40 gaw အောင် ai ngu ga, 40 အောက် ni gaw ကျ ai rai nga ai, dai ကျ ai အမှတ် hpe chye mi ai nga jang, ndai hku ya na zawn select bai wa jaw na, jaw na me e ndai home tab kaw e sa na, Sa na me, ndai conditional formatting kaw e sa na, ndai highlight cell kaw e sa na, ya gaw, ndai gungtu mat n re majaw greater than kaw n sa ra, ya gaw, hkrat ai re majaw, ndai less than kaw e, wa dip na. Dip sai nga jang e, nang kaw e, anhte ni gaw 40 အောက် tawn yu re majaw, 40 ngu gyet dat. 40 အောက် ni gaw hkrat ai rai sai. Color ahkyeng tawn na re majaw, ndai kaw e sa na, sa na me e, custom format kaw e sa na, ndai ahkyeng hpe wa tawn na, OK dip dat na, kalang bai OK dip na. Ya mu daw ndai ahkyeng ni gaw anhte ni awng mat n lu ai border ni rai nga ai. Ya gaw awng mat lu ai ni 40 hte ndai 76 ja, 76 gaw gungtu lu ai. 76 ahtep gaw gungtu lu ai majaw, 40 hte 76 ja awng mat lu ai ni hpe anhte ni tam ga. Dai majaw, ndai kaw e select jaw dat sai. Select jaw na me anhte ni gaw ndai home tab kaw e sa ai. Sa na me e ndai style group conditional formatting kaw e sa ai. Sa ngut sai nga jang anhte ni gaw ndai highlight cell kaw e ndai between nga hpe anhte ni gaw sa la na. Sa la sai nga jang e ndai kaw gaw 40 ne anhte ni gaw 76 ja, dai ni gaw yu yu awng mat ni rai nga ai, 76. OK, dai hpe color gaw aseng yawng tawn na, ndai custom format kaw e sa, sa ngut sai nga jang ndai aseng yawng hpe anhte ni gaw wa la na, OK dip na. Dai ngut sai nga jang OK hpe dip na. Ndai aseng yawng chye da ai kaw e wa ang ai border ni gaw awng nhtawm me e, ndai ahkyeng kaw wa byin ai border ni gaw hkrat ai rai nhtawm, ndai awa kaw e wa ang ai ni gaw gungtu lu ai border ni re ai nga hpe anhte ni mu ai hku re. Chyeju kaba sai, hpang na video hta bai hkrum ga.